Cantik kali pengalitan pengaruh budak kembangan masuk. Masuk, iya sih ya. Bisa Pak. Masuk, Pak, itu kalau itu masuk saya. Saya pengelotan cantik kali pengalitan pengalitan. Iya begitu, sama-sama bisa kan begitu seringnya. Mau menjalan kening bentuknya musik. Di rumah orang beranak begitu. Sama lagi Pak. Oh yang begini ya? Enak juga dong. Bisa aja Pak ya. Nanti kalau ini mana yang bagus pilih buat setelan situ. Kalau bisa. Banyak. Masih ada yang ingat, Bro. Masih ada yang ingat. Yang ingat? Apa? Yang ingat kenangan almarhum yang gitu tuh. Nah. Yang kita main apa? Kicer. Makasih. Yang mencintai. Kodok belentung, kodok belentung. Katanya mah kodok Cina. Oh, kodok Cina. Iya, pas gue center, puek, puek, di sawah gede-gede itu ya. Iya, orang gue disergap gitu ya. Puek. Di galengan tuh, kodok tuh. Enggak, ini mau di kamar mandi. Di kamar mandi. Puek. Pas gue intip, bufuk gede banget. Kodok. Bercanda, cebok. Iya, ada cebok, puek. Bagaimana kalau nenek? Nenek-nenek lah, poek, poek. Janda cebok sama pak poek. Gue kalau ada janda di bawah. Itu gue inget itu kalau sama Bang Madi itu soal itu keluar itu. Gede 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 gede. Gue ngitungnya. Iya. Pakai. Kaya. Pakai. Miskin. Gantung gue inget itu begitu. Kalau dia sama Bang Madi. Iya. Cuma kita harus ingat kenang-kenangan itu. Tapi berbunyi itu kalau ngitung kalau lebah miskin, nah, lanjutin apa? Ada deh, kata gue dulu kan teke. Iya. Kata gue kaya. Kaya. Bunyi lagi teke, teke. Miskin. Nah, apa nggak bisa nambah? Salah kali. Ya, awalnya dari. Ayo, jangan begitu, itu mah dua ya. Gimana tadi? Gede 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 gede. Kalau gua mah kalau emang mesti begitu gua mestinya dari kaya dulu. Iya. Dari miskin dulu. Dari miskin dulu. Gede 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 gede. Nggak ketipu kadang mah. Pakai kaya. Pakai kaya. Pakai kaya. Kaya mulu. Banci. Wah, miskinnya mana? Udah, udah capek banget miskin. Oh, gue ingat awal-awal keluar itu begitu. Oh, ya. Ini gue bisa kok. Gede, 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 gede. Miskin. Bisa. Ayo. Terus kaya. Iya, ngomong begitu itu awal-awal itu. Satu lu mah miskin. Lah gua dia apa? Tidak pun cekek. Itu kan, loh, mengenang ya. Itu awal keluar itu kalau sama Bang Madi begitu. Ya tapi lu kan nyebut tekek. Iya. Tekek, tekek. Gua kan kaya. Iya. Gini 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 tekek. Miskin. Miskin. Iya. Gini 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 kaya. Iya. Lah kalau dia, ya coba lo. Gini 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 gini. Kaya. Miskin. Gak bisa dia, bro. Jadi gue nggak dengerin tekek jadi punya penyakit 3 huruf. Lah, ya apa? A B C. TBC. Hah? TBC. Yang diseduh. TBC. Ini nih yang diseduh. Iya, TBC. Penyakit 3 huruf A B C. Yang penyakit? Iya. Itu TBC. A B C. ABC mah. Susu, kopi. Itu yang diseduh. Yang seduh. Iya. Yang pakai air panas. Iya. Yang puing coklat-coklat. Heeh. Ye. Luak. ABC. Wah. Emang lu mau luak? Bah, luak pun doyan. Doyan luak. Doyan luak? Doyan. Lu bos doyan. Doyan luak? Doyan. Emang ada nasi? Lo ada yang ingat? Hah? Yang ingat mengenang Bang Madi dia dari Ngagedang gitu. ABC kan ada singkatannya. ABC apa? A. A. Kalau apa? Apa? A. A. Andus. B. Beres. Bukan. Lu mah B itu. Lu salah mulu sih. Salah mulu. Oke. Coba dah. Gendangin dia lah. Yang gendang. Yang pakai gambang. Bisa lo? Yang pakai gambang. Iya, yang pakai gambang Bang Madi coba. Ini kan mengenang nih. Coba. Iya, sama-sama bisa kan begitu seringnya. Gua jangan kening bentuknya musik. Iya. Di rumah orang beranak begitu. Coba lagi Kak. Oh yang begini ya? Enak juga dong. Bisa aja Pak ya. Nanti kalau ini mana yang bagus pilih buat setelan situ. Iya. Lu kalau bisa main musik mah Bro, besok bawa karung ke rumah gua biar banyak ya. Oh, bawa alat ya? Karung. Iya, namanya buat tanggung salat. Enggak yang banyak karungnya ke rumah gua. Buat apaan? Gua mau jual. Buat berat. Enak juga nih. Iya, punyok. Emang punya enak. Belum, gua belum main. Gue inget berantem sama laki gua. Ya begini kan ya? Iya. Makanya. Ini apa? Ini Macet. Ini kayak ada yang mukulin. Oh, iya. Iya, pakai. Macet. Yo. Kayak soang. Kayak soang. Banyak. Tuh, lo Banyak. masih ada yang ingat, Bro. Hah? Masih ada yang ingat. Yang ingat. Apa? Yang ingat kenangan almarhum yang gitu tuh. Nah, Yang kita main apa? Kicer. Kecapi. Kalau kata orang Sunda tuh kecapi, kalau kata orang Betawi siter. Oh, bukan kicer. Iya. Lu bisa main siter? Bisa. Sitel. Rata-rata kalau orang main siter mah matanya buta. Buta. Lah terus? Bagaimana lu buat solok? Oh, saya buta enggak. Itu buta dulu. Yang main sitar yang bagaimana? Yang itu yang tadi gimana? Tuh. Ada yang nyanyi ya kan? Ada. Yang udah lagu Sayur Panon. Iya, itu panon. Sayur panon pengelodan, cantik kali pengalitan. Siter dah. Sitar dong. Hah? Oh, sitar. Lu mau nggak ngeliatin mulut si Dena? Nah, kasih tahu gua. Pokoknya lu lagi nyanyi, kalau bilang suruh bilang masuk gitu. Aku bilang sayur panon pengelodan, Hah? cantik kali pengalitan, pengaruh budak kembangan. Masuk dah. Masuk, iya sih ya. Bisa, Pak. Masuk, mak itu kalau itu masuk tuh. Sayur panon pengelodan, cantik kali pengalitan, pengaruh budak kembangan, budak kembangan. Budak kembangan. Dok, Indra, Hah? lu kira-kira lu bagaimana sih lu ngomong lu? Tadi lu bilang Apa nanti gua? Saya harapan penginodan, Ya. dari pengalitan masuk. Nah, ini gua udah masuk. Dan gua salah. Bukan lo begitu, Bro. Bukan lo masuk ke dalam. Nah, terus masuk Kata gua nih, bukan begitu, sini sini. Bego. Iya. Iya. Kan kalau orang-orang dulu mah kan emang begitu. Iya. Apa yang diingat pasti jadi lama. Saya dapat pengelodan, cantik kali pengalitan. Maju. Til celengkak. Til celengkak. Entil, Til. empung. Ya Allah, nggak bisa dah mah. Mesti. Til, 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 Oh, iya. Iya, pasti terjadi. til, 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 Iya. Saya harapan pengelokan, cantik kali pengalitan, pengaruh timbangan. Til celengkak. Telu til. Nah, kan di gua, Tutung. Ini menurut gua. Pengaruh udah kembangan, Til celengkak. Tuluting. Tulutung. udah kembangan, Til tulutung. udah kembangan, Tulutung. udah kembangan, Tulutung. udah kembangan, Itu lutung. udah kembangan, udah Itu kembangan, lutung. udah kembangan, udah kembangan. Itu lutung, itu lutung. Hah, lutung. Noh, temennya di sana, noh, kandang. Bukannya begitu. Gimana sih? Lah masa udah di sini jadi lutung? Ada tirang tontak tuluting celutung. Saya harapan anak pengeladan, Til, tulung, tak, tulu, til, tulutung. kalau udah kembangan, Til, udah kembangan, til, udah kembangan, til. udah kembangan. Lu jangan til bae lah. Itu suaranya kekecilan, keduanya Jangan dorong, dorong. apa til? Iya, jangan nggak enak tuh. Gak enak mana til atu-atunya. Saya harapan anak pengeladan, Tol, tadi kali pengalitan, tol, pengaruh. tol. Pas gak tuh? Pas gak? Pas kan? Pas gak itu sama almarhum? Pas gak? Pas nih besok kan lu boleh buset lu. Ya, nyanyi dah. Hah? Udah Nyanyi. bisa kan ngimbangin ya? Ya bisa nah. Iya. Bisa ngimbangin, saya antara itu bisa kan? Iya, gua mah. Ya karena kan ini kan kita mau audisi. Iya. Audisi Biar gabung sama dirimu. sama Maja. Siapa? Kan yang lagi ngetren kan di Indonesia kan aku tinggalkan dengan lintas. Yang itu yang ada kan yang lagi di Indonesia itu yang ada sinetronnya. Apaan? Yang aku apa? Ku menangis. Ku menangis. Itu mah merak apa? Yang itu mah ciptaan katong bang. Iya kita kapok. Yang nyanyi itu Rosa. Aku menangis. Wow. Ah, itu menjerit bego. Wah, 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 itu mau lagu siapa? Nangisnya kok pembuatan ke siapa ngejerit? Iya bener bener bego. Mendingan yang gede nangis udah. Nyanyi nyanyi lu nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Menghibur tuh. Kita hibur. Tau nggak nih ada bapak haji yang punya kembang eceng. Kembang eceng. Iya. Dia punya YouTube siapa tahu masuk di YouTube. Iya. Lagi nungguin orang nih. Ini lagi nungguin lu nih. Kalau gua masuk di YouTube ntar gua disobek dong. Nggak sobek. Dibengkeng. Sakret. Kalau nyanyi dangdut kita harus ngakurin nada dong. Oh iya. Nada, nada Harus akurin barang lu sama barang tukang organ. Akurin barang. Coba bang, saya mau nyanyi. Nadanya siapa? Nada saya di W W. Habis W. C Jadinya? W C. Ya, lu mau nyanyi di WC. Coba bang, saya minta rel. Rel. Ral, ral. Iya, ngiringin aku. Lalu nyanyi di ral tabrak kereta. Ral. Iya rel. Jeng jeng. Iya Ral. Iya rel. Ral. Iya rel. Itu seterel. Coba bang. Gimana? Kalau Kalau saya mana bang saya? Saya gimana saya? Ting ting Saya ini ya. C. Kalau D, D. Bes. Lu nyanyi di bus. Wah, enggak, gua mau ke Ragunan ya saudara. Aduhai. Aduhai. Anjing juara gue enak banget. Jadi nggak ada dewek. Iya. Jadi nggak ada dewek. Enggak, gue kayak nggak inget itu. Iya, mungkin lupa. Ya beli sendiri aja dah. Kalau artis masih gadis sih megang mic-nya rada ngeri. Emang beda-beda? Iya. Kalau ini? Ini gadis. Gadis. Iya. Kalau janda? Kalau janda udah berani. Kalau nenek-nenek? Ya, itu mah hati-hati kunyuk. Masa nenek-nenek nggak? Nenek-nenek apa juga bego? Aduhai. Dewi Kaya. Udah kayak kisah bocok. Cakep ya musiknya ya. Benarkah kau membenciku? Habis. Benarkah? Nah, bagaimana ya? Benarkah? Ataukah Memang. memang ini gara-gara kenapa? Aduh, enggak sih. Ini sih aku jadi